whaatasia lau Radio Samoa, a walo whaafonga anga le nei tū lao le awa uli. Ua whaasala nei le whaamsinonga le li o Shane Timu, whaanofo vava ai le whale po le home detention, i se mata upu na whaailoa le whaamasino na tawa veina lea mata upu, o se mea mata utia le vave auto le tua oi, se manu whaatstele maonga se tūlanga o iai. O le nei mata upu atu sai ma reporti mai le Radio New Zealand po le tio whaava maloa New Zealand, o lo ta uai le whaasala vei atu se tua oi, o se misa anga tele, Lena ia ave se ai o se anga ese po se naifi, mai le lima o Shane Timu, ino wa ia whao manua i le tamaa o lana wōteine po lana paanga. E whaapea na ia tatui, whaatolu, se itulou o le tamaa o lana wōteine. Iso amtalanga na ta uai o se whaatasinga ai ngana tula i mai e se se ingo le tamaa ma Shane. Ona o le lefi o le tamaa i le li o Shane, i le awala na tautala atuai ilo na fafine. Ona o va inga sawa na ia molmawina i le taimi. Ele i whaailoa sua for tamā ma le tua oi i tau olumanga le whaamsinonga. A i tala anga le nei mata upu e whaamawina o le vevesi o Shane malana wōteini. Na osoa e aile ita o le tamā ma ia piki ai loa o se pou o lo pipi i ai se fua. Ma ia anga i loa e whaaleanga le taavale a Shane. O lea nanga i atua i loa Shane ma se pate po se baseball bat i le tamā. Na oso Shane i lana taavale ma tau mawhai alu esi. O lea na velo ai loa le tamā lana taavale le pou. O i le na oso ai loa le mai o Shane, ma lai loa na i oso whai le tamā. E whaalua na tatui se tu lo e Shane le tamā o lana wōteine i le vai, ma le tasi o taimi i le papatua. Na mole mawina i le tua o i le meo na tupu, o le na i ta moe atu loa ma pu e lalo Shane, ma ave ese le naifi mai lona lima, ma tongi ese. Na watu whaatupi tope le tamā na fiel fale mai moto nga fitinga. Whaalia e Shane i leo, na ala o na ia whaia ia tūlanga, o na o le whaasawina mai o lona ola, po le vaenga o ta o le self-defense. Taluai, na aluatu le tamā ia te ia, ma le pou e wha o lima ia te ia. Na i oe Shane Timu i mōlianga o le wha manua lia, po le wha o manua tūngā i se isi tangata, e ala i le osu whai o le tangata, po o ua ia whaia foi o ni ngai o inga whaatala le lea mana ia ai tūlanga o saunga le mu o se isi lava tangata. E se fulu masina o whaasala ai e nofo vava ai e le whale po le home detention, ai whailo Judge Collins ia Shane Timu, o toa tele tangata o mali liu i whaalawalawe whape nei, ma ana whaapea e o se tūlanga mata utia, e le o se whaasalanga lea e whea mai ia. I le tōla malaulawina o tau lumango le ne mata upu, o lea na whaamanino ai e le whaamasino, o lea foi na ia a fia le tūla fono lua fesuma le ono, tau sanga lua fesuma le fitu, ma le tau sanga lua fesuma le valu, whaapele tau sanga na te anei lua fe lua lima, i tūlanga o sawanga, mga yoinga tau whaamata o wha o manua, ma le wha o le oti. Ma ele i whaasala whaafale pui lava o ia, e ui ina tau fia mo le masina i molianga o lo ia i nei. Ma ua fo i le iai o le taimi na mata i tuinai o ia e ala i le whai o se tau vai, po le ankle bracelet, a o tatalai i tua inita i ala whale tū la fono. Na whaamanino e Collins e le to fisilinga lava le tūlanga e o iai Shane Timu, pe ato e o atu i lumo le whaamsinonga. Ua whautoina nei i la tau o mai mata upu tau fisoswani mua o paramedics. Whaato a wha mai to tono le malo Wales, ina ia mata sa ilinga luenga mai to tono New Zealand nei. I reporti ma le BBC na whaamawina i le to iai o ni ava no whainga luenga, mo i la tau o mai o taawa le fisoswani mua, i le nei tau sanga, o no tūlanga wha le tonu ua iai le tamao ainga. Ai peitai wo la tau whautuaina whanawa o ngau lea matata, e amata sa ili a manoa atu i Kanata, au se talia whaapea ma New Zealand. O lea ngā luenga po le ambulance paramedic o se tasi lea o ngā luenga o lo i lalo le vaenga o ta ua, o le Green List Tier 1 a le vaenga o whainga malanga New Zealand po le Immigration New Zealand, o ngā luenga o lo mo mia ini tangata i to tono le atu nu. Ai peitai o leo whaamanino mai le so upo le official le minsta o whainga malanga, o lo anga i tonu le sa ilinga, i e ua au tau sanga o na ngā lue i le amatata, na i loo i lato whaato a wha umai. Whaamanino le asosio ta avale whalmai, mo fesosoni mua po le Ambulance Association, o nei awanoa e ono anga i le inu uitua, e au fiai o Hakune, Taumaranui, i tu sa sae o Northland i le North Island, whaapei tu sifo o le South Island. Whailo le asosi e leo le taimi mua lea o tula i mai ai le mata upu, masa ili ngaluenga mai e isi tangata no i New Zealand nei.
Inisa reporti o whamawina le whaateleino le malosi o le awha o Vaianu i le Pasifika. Ma ua whailo ai whamamonga le wa tau. Le awhatia ai o New Zealand i le awha i le anga atu le whai ungo le Vaiaso. A o ai le malolosi mai o matangi matimunga mamafa. Lipotia mai le New Zealand Herald le sulia lea ma le ono o lapta inga mtulanga o ngaluenga mata i tu le ofisa o le wa tau mo le North Island. Mai tu pito ilunga o le South Island i le anga i atu le o ngata tono le nei Vaiaso. E se mai tūlanga mata i tū o le awha e peo na whaamawina le awhatia ai o Aukilani ma le North Island i le whai ungo le Vaiaso. Ta ua le Met Services e lua ni matangi malolosi po ni awha o loo tami milo nei tu o le Pasifika. Ma na whaamanino mai le so upu ya Heather Keats o le solo o mulmawina ai le iai o le awha o Vaianu i tū mantu i sisifo o fiti. Whailo e Heather Keats e ono suia mai le vaenga lua anga i atu le vaenga tolu po le Category 3 i save time o le awa uli nei. Whaopopo foi Heather e whaisi na te leo a whianga e a whia ai New Zealand i le wawa ai atu i tūlanga lo iai. Ai na ia tā ua a o mai a New Zealand o lo walo i ele iai le vaenga lua po le Category 2. Pei tai e le o mai loa tonu leo na whaatuma wina pe hanga i lunga. I ripoti ma le tae au na leila o le awha o Vaianu o lo o whamawina e ono se lau kilomita le mamao mai i mātu i sisifo Nandi Fiti. Ma i whamaumonga o lo mata i tuina lava le ala o lo anga i ai, peta i le teiminei o lo anga i sa amai lava i le atu nuu. Whamawina o le a au mai e le awha o ni matangi malolosi e tō whaatau tau ma ti munga mamafa. Ai o le isi a wha o maila o lo o i le vaenga tolu po le Category 3, ma o lo anga i malia atu i tū o Solomona, ma i whaalia le Met Services i le a whai nai New Zealand i le matangi. I tala mulmuli, ua whailo mai le whaopopo peo whainga malanga le Air New Zealand, ua le whaatau nuina. Ua whailo foi le alua i lunga o le tau o Pasese, talua i lava le tūlanga pangati o lo iaia a whianga le suau i le nei vai tau. Whamanino e le Air New Zealand, o nei suinga o lo a whiai niso whainga malanga i le masino me, ma le masino yuni, ma a whiai le whapasene o whainga malanga, ma le tasi o pasene o tangata whamalanga ai. Ta ua e sui o le Air New Zealand, ua a mata whaatino nei a lato ngā luenga tau longo i tangata whemalanga ai, ma o loo iai le wha moe moe e wha mai aina i le whai ungo le nei vai aso. I li poti ma le te o wha wau māloa New Zealand o wha mawina ai le maolunga le tau o iai le suau o wa alele o jets. Talu na amata mai le tau a Amerika, Israelu ma Iran. I wha maunga o leo o atu nei le lua se lau tolu se fulu tā la Amerika, le tau le suau i wa alele o jets, a le atu Asia. Wha atusa lea ma le se lau tā la Amerika, i le paelo suau unai ai, a o le itu lai mai le taua. Wha alia le e New Zealand, u wha alua ina le tau le suau u ma le pensini, ma o le wanga i ai e tu i lunga tau o Pasese, ina ia wha apaleni ai tu langa o le tonga tātele ua i ai le suau u ma le pensini. I tūlanga whemalanga inga o leo whailo o le masina o me mayuni, o leo o tiptile o atu i le luasful fitu suinga, pe tusa lea ma le whawhai ngā malanga le vaiaso mo au nanga i Aukilani. Mo Wellington e tolu se fulu suinga pe a ma le whawhai ngā malanga le vaiaso, kala e stete e se fulu suinga, po le tasi foi o whai ngā malanga le vaiaso. O suinga neolo o whaopopo atu le i suinga o mae a whaatino mai le aso suma le ono o mati, se o i le aso tolu o me, e pe o na wa ai suinga i au nanga o Aukilani i le tolu suma tasi, ae peitai o lo whaatuma wina le lei o whainga malanga il masina le neo a Perila. Mo Wellington e luas futasi suinga po le tolu leo o whainga malanga le vaiaso. Ma i le tele ai o ia suinga o leo o whautuaina ai le pule nuu o Nelesoni po Nelson o na tangata nuu o lo fuafue whai malanga e se atu mo whainga manolonga po holidays ina ia tangai ini tawhaonga whaaloto i whale po local options na i lo le malanga e se atu. O lona tilo i le whaaola o la pea o le tamau aingo le atu nuu ma lo lato i tu malo. O nisi nao tātou tāla fōu mwhaino tū whaatasia e lau Radio Samoa mō lau whaafunga angale ni tū lau le aso whaaftai whaafunga mai tō whaasoi fua. Tālo wa Samoa, waule nei o kāsputi alu, awar sui alingila ua le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mō Radio Samoa, bevela a. Au apuniti ai
Ua o mai lo whanoa noa Ma whau whaunga Tuku pea ia so uma Vai vai lo tinga talu ai o e funga Olo ua lo whailinga tamai Se ilonga o leo tina ti mawhai Ae tu ia Saulava o se aso Maua i se tali o nai o manao Tu o le lang se tau mai Te ia o le sami se tano a mai Ua ngoto le la sau le ton sa Ua lilo atu ai o foninga Ari o le taimani A o i tau se maa e tama le vale Wa o le iloha Ina pe ai se a Ua whainga tai se fua fuanga O e lava o sia o taimani Na o fili fili ai le whaamaoni Malo o tali tonu La o lawa saini Leva ve o na umai lo keli Tu o le lang se tau mai Se ia o le sami se tano a mai Ua matole la sau le tonsa Ua lilo atu ai o folina Se tau mai Se ia o le sami se tano a mai Ua ngoto le la sau le posta Ua lilo atu ai o folinga Ua lilo atu ai o folinga Ua lilo atu ai o folinga All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima i wakoro amo.
le temlo ko le wan tio le ko se antia se fulbale ono miru tu te ni le tula e lua i le fa le tonu mai ai o winga o le tawe pe o da muli mawina e le pa ia ma le manu le tatu o tro o le rifo ia woli o le so lua le ia so fitu o le rima sido a perila lua afe lua se folo male ono malo le fe le faiva e malo foi le tawa ta il pa ia le silasi o le tatu o tro o le gante tono sila e pa pe foi ia le tatu fa sirmanga i Samoa mo mona moli le fa malo mo le fa taile to fa po le telenga ia titia e pe o le to to foi ia mai le town le la si uli me foi stemeli ma wan tu le won tatu ma tai le dinga ngola woli se uli le July fa ya on to lo wan tu le se to mo oe fa wa ule tatu po le kala melo nga i fo faiva mo le fianga ia le to severe si uli le July ono ile fia na nei Olo ia ni tavilinga o matangi malo losi o lo fa pea lea ona a fiai ia ni si fo i o antunu ia o le fo i fa mai i tau fo mai i le tūlea i matu o le antunu nei o New Zealand ia mai o lo o fa pea mai se fa mtalanga ia e ono o mai ma a fiai le tu i matu o New Zealand i le angatu le i le fai unga o le nei a vaiaso Ja, talo sia sa va peleon solo ngale lei fu foi ale pa ia ma mano le tanto tro il va tavole senta il fai una via sona sei ma vai to make ja mainta wina la le swinga e pe ore yai winga le tau le lo mainta wina le dei vai ngola o sa tonu ale malo si le tofa to civili ja ma le malo si mai fo le palacio timunga ma wanga inicio no fanga ai fa vitai o le watu wa o ngale fanda se me manu fo i fa pene ya o la foto e pise tau su e se fa mat yo ya man tau fa tulanga fo lele ya le tulanga ya e tanga ya to i piki le fana wa onga ya matau fa anto to fo ni o fu fa timulato ya ona o le watanto ya fo i le nei vaita ya o le to luane o la wola ja o le tulanga le rai pi o le ia le mai tawatu i winga o le tau fa filo i mai i tato ja e le vai aso lona luane o le masina o a perila e pei ona tato i nei fa wau le tato fa talofa ia mo moana fa talofa ia ona pa ia le tua o lo o tau suina li puvai o leo lai so se fanta fai tau lava ma lo le tapena ma lo foi le ono sai i sa uninga lo tu le senta i le fai un ole vai so le se me vai tunei talo si o le daua maua se fa siliga ma losi maua sina ma lo longa o lo toi fa wa we foi leo to finga ma nga wenga le tua e pei ona fa fale le maluai so se fanta fai tau lava e le ngata i New Zealand fa pe foi en to do mamau pa anga masani ele tantu wala leo to mama tira ma tua fa tala fantu ele tantu tua ya to e ele ring vai ngola woli ioi wa makanga sa mo le me foi le pise malu ya ba yane ya to tini ya ba ai foi ya tantu ofu ma fan ya marka mo blankik ioi ya tambanda e fa te mali ele sa wor savili ya malu o le pi ta wa la mai ya tantu ile riva ya se fo pe ona tanto mia o se telefano no e pe ona ta mai le matanga alwenga o le leo ile fai un ole via so le seta ya o le nali putia mai le so fo raile se o le mai le so na nafi e to afa ila tona ma so i fu e longo tanto wala te tele e to tonu o New Zealand e le o ta wa mai po nga fepi to do wa o fo i to nga fa la lave le na mali li wai ila to i longo tanto wala te tele ya ai o faisi to tele ya o le foi ya fai numera ya pole to tele o le fa o soifua ua ma wi lunga o tanto wala tele ya o le tu wala la vala to ia ale matanga alwenga o leo ai misila to inga so fa pini a fai o nei te lunga le montoi ya makwale ya nga ya lu tele au kilomita ili kula pe a fai te tau le lo antu le ta vale dai yo lunga o lo no winga ale mule al wala ta vale fa me yang ile lenga i au kafa ai le fa pe o le la o kwale me o foi tuale leina a e ko yo so male a ko kongole i kongole ni tonu fu ile ale kala ve via ta fai mali o le o ngana
mo meo salu timu mana ea ma whanawhana. Ia pe a whaifoi lele wa e vai atu. Wa makangkau ngifu mai le whaata. Ia pole tiwa tele o lau tāpali. Mea ngā lenga pese a kuai lau. Whaile siaki o lau tāpali. Whaile siaki o lau tāpali. Manu o lae ma whanawhana. Ia malelei fo i winga o le tau. O meila koe ngā sofa pengi. Ia ngana o so koe kongu whaola. Mauare ea ma whanawhana. Ola sarukimu. Ia wha ke ai maringi ngifu o le whaata. Ia ngā ea nua leo oe whaiau fuafuang. Toi ngā sofa i whapeni. E te lea i la vai na ngā lofo i lenen ta puni whale le whai to o lau tāwani. E wale si ngā mea lea le ngā pepe ma o tātou tāwani. O le kā pungi whapea o e laua mai. Ai lilo. Le o ngai singa mai wāla i titi foi le. O le tā uala le ngā o lau kango e loka whale le whai to. Ia ma e alu ma ave lau ki tono o lau mauta po o lau lau. E oi. Koe ngā so ki mula whapengi. O la e whapea o la makua saunga le mula o tāwani. Malou leilo. Ia o ngai makua alu wale malo si o le ma. I le mumu o le mōri foi le leo le feito. I le le mawana tapu. E alua kunola ia le ngā ngi whaola. Ai whamile o la kāwari. Ia le lei. O a maisi me te tau o tātu tāpet penai. E le pito nuku lau te whaitau a kui. Tole. O le e le mere kupuai. E whamai. E whaita wafe ia tangata olo o au maui au kilani tūtutonu, Central Auckland, o lo o whaatalitali, pe o le ale tūlanga olo o iai. Ia le lantou sua vaitau mawhale mawantu i le paipa, i le mai ailea, o le suenga sa whai, i vai nisi o pitanu, a o le maua mai ai ia le whai unga, e positive mo le siama lea o le E. coli, ia se ka ko anga ia kula se ia sa ilipo le le kala o le mata upue fa kau ile E. coli o le ale me o le ale siamba le o le E. coli fa mai e ma fai ona e mawa ile me tau ole manava tata e ma fua mai ona o le siamba le o le E. coli e ma fai ona mawa i te tonu o le sua vai tau mafa. Ia mai whapelea o nā awhia. Ai o tātou soifua mai loloina. Ia mai ono avea ai oe o si tangata uama. E mai fua mai lea. Ia isi ama e maua i tutonu o le vaita mawha. O pito nuula ia pe o le tā ua mai. E le water care. O lo o whaia iai. Ia le suenga le pe o na whaia i le laputa inga. Mai le po ona po fa e o antu e le fitu afe valu se lau fali e pitonu nei a fai te lala i na Hillsborough o Mount Roscoe o Royal Oak e ama le pitonu leo Three Kings e tantau ona fa apuna le leile sua vaitau mafa e ana fatoa inuai lea a le o le nā ia fa tau antu ni fangu vai e meise lawa o le no nofo le whanau i le fale i le teimile dei. Ia tātou pitonu nā whaamole utangi ane le whaasilsilanga nā mai le vaenga leo le water care a au kilani. Ia mai whamai e whaase fulu ia test sa whaia. Ia mai o lea la sa whapea o na maua antu eise tasi o sample o lea sa positive ia mo le siama leo ua whaingoina o le E. coli. Pitonu uia Hillsborough o Mount Roscoe o Royal Oaks ia whapefo ia le pitonu o Three Kings o Outou. E tatau o na whaapuna lelei, makua i whaapunga lelei le vai, ia a whaifo ngā la whaapunga, ia o lona winga, ia e tatau o na whaapuna ma whaaputu lelei, whaapuku lei se whangu vai e lelei, ia e whaatalo whantuai sio uso ia Java lea o Tiano lea lofi, ia e whaapunga sua vai se o le kofia i o le whaia vā, o le alu e whaakau mai whangu vai, Puku i ngā whale ke wale fia tina o tamaiti ia mal tina o tamaiti ia mai o le tūlanga le da o le whaamaratu tuai e le reivaenga o le afu i tātou polokalami pito no nai wha koe arua ia le lei o pito no o Hillsborough Mount Roscoe o Royal Oaks ia ma Three Kings ia o tauna e te tauana whaapuna le lei
Ai a whaia o nei te wha whukamai le vai ngō le awuti. O lo o yei se masalonga fui le ia te oi. E nari te wā whaina le soi fumalo loina o nisi o le ainga i le taupitanu. Ia, e le isa whai, wha punga rau o e vai. Ia ma wha putu i le whangu vai. Ia e whaunga, koe ngā vai vai le maruru. Ai aua le inumia le paipa e pitanu una e wha e pei ona ta ua. Ia, se taimi ona tātou o tole e inisi o tātou tala mai antunu e mamau, e pei o ngai ai le wha karikari. O le antunu o Tehran ma le lalola, le antunu o Iran ma le lalola. I le kaimirenga wha mai le ali presidente o Amerika, o aku iai. E le talaina le Hormuz Strait. O lona winga, o le a kapomu kou a wana nau papa, kapomu o koe mara kou pawa, ia lona winga, e whaitau fia se lau tangata, o le a malili wai, ia e mise lava vaenga, e ono faa le angaina. Ai, o le si a tātou tala i tono New Zealand, o lo fa mai le wha mtalanga, i tauranga, o lea ualapta ia nei a tangata, foi i tauranga, o lo o langona wa te tawono o ese mau lantou a inga po o lantou mota, ina ia o ese loa ise teimi vale. Whamai o Beia Plenty i lona i tui sisifo, ia o whakatane, o lea wailano o le lapta inga lana moli, ona o le mamafa o timunga, e o antu leil se lau fase fulu milimita, ia le mafia fia le sua vai timu, e pei ona palasia i na ia pi tano. Ia maua tāpuni ai fo ila le pulenga anu o te ranga, ia nisi o awala, ia manisi fo i o paka, e mise lava ia paka i awala savat. Ina nei teifo wala wako voi sisi koe anu savat. Ai ma i maua koe le keimi o le au lavea i mua mua, e tau sa ili ai au tau, o le mena e tau, o le makua pōko ai ai valea, o le vaia ko le kimu, le savi, ai alu a whaide mea, e manao, na uma lewa tinga ai nātua, i maua koe ma resources, ia a pūle ngā nuk, o le mea langa, a wara whaianga koe ngā mewa penga, i le rifo i vaenga o le a wauli, ia le tango tātou pinching, whawe kai e le i o kui lunga le whakalarka o le lika o le iwa kasi, a o le teimi nei, o le ua saune whaamtalanga, ua whala i kua, ia pe ua pasi aku, ia le tango tāo le kiso, i le pinching o le iwa lima, ia o lono winga, o le teimi nei, o le pinching kaungkale, iai tono New Zealand, o le pinching o le iwa vat, a umare iwa valu, o na so o antua i lola ia lea, ia malakako malakako kiso, ia tolu tala mon tupu, ia tu tolu atu iai le pinching o le iwa lima, ia ai tu wha tu iai, ia le kako pinching ngā o le iwa sfulu ma le tasi. O lo o lava le tātou sapalai le temine e le nganta i sua u tono New Zealand, e au fiai le pinching o le kiso, anto ai ma le pinching o vanele. Ia ai mise fo i lunga o ngā sami, o lo au mai ai le tātou sapalai. Ai, o le atudu upito i sili o na mawhatia i le temini, a whi o nai plan sau malanga i ralo tonga i se teimi lata mai. O le kau o le pengi singi po le kau o le rika la ua lata i to tonu o lalo tonga i le temini. Ona o le wha le tonu o le awala lo avantu ele latu sa palai o le pengi singi ma le kiso. Whai mai, e iele aso le masina ni o aperila, e o antu ele tau o le kis a mino le pengi singi, le lita o le pengi singi, e ko kongu o lalo tonga i le fitu tā la New Zealand. Ioi, e iai le taimi, e o koe le kau le pengi singi ko kongu o lalo konga i le fitu tā la New Zealand. Wai mantu, e o lalo tonga le whanga ina le tā la New Zealand. E whapena fo i le tunu uaifo. O niwe, e whapena fo i le tunu o to e la. La waenga, e o le whanga ina le tupe New Zealand. O longa wingala. O le aalua i lunga le kau, o le pāsese, ia o le aalua i lunga le tau o le whalitari mālo, o le aalua kua i lunga ma le kau o le mea ai, ia ma o le aalua ku uma ia i lunga ma kau o mea umai tonu o lano tonga, e mafua maile le kau o le lako pingsinga, o le whamele whaamtalang, ia, e ono sosoani le mālo o le antu o lano tonga, ia i lantou ia po pam pingsing, le lantou te awina antu ia le pingsing i tonu o le antu, pita, ia a o inga fiku ka la le kau le rika o longa winga o le a fitu ta la la sole ka fiolai fefe e pe ana ka laka ka ko New Zealand i le menga ka o le fiku ka la sole ka fiolai
o longo winga ai longa ko fe wa ise sio ka ko ka e ale le wa fa le July lua o mai o e le riva ngola wo o mai o lua o mai o to e o ko sa moa Koko Samoa o singa toast. Ia ma singa paka mafia fia ia. Ma ba ia fuala au. Awe mai ia saupu. Seme alelei pe fa asele mutu. Saufuna loa nei mamulu. Tafia tautua. Oe isi o nu a ole manulelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ya I mai ua goto le fetua wale le mama motu si alo upale ua mota ya Silo uloto a popo le pei amole Mana tua mai ita La upele fa al mole mole Awe au mai ai saupu Se me alelei pe fa asele mutu Tautua ia oe isi onu Lo ufia fia e petua I fea O pusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isatia lo loto Ililo le alofa a e fotua I se vai ona Awe mai ia saupu se me alelei pe fa asele mutu saufuna loa nei mamulu Tafia tautua ia oe isi o nu A ole manulelea se ia fe mai Se I pupuni le mala uali ya I mai Ua goto le fetua Ole le mama Motu si alo upale Ua mota ya Tautua ia oe isi o nu A ole manulelea se ia fe mai Se I pupuni le mala uali ya I mai Ua goto le fetua wale le mama Motu si alo upale Ua mota ya
Jemla kula wan chiel radio Samoa wo toi lu se fulu manle family utona tale o ling chula e tonu le ding vai ngula uli fi felanga ngolo fa tasi mele sunga ya Victor o le tutua mala o dangale le tai world and auto limited o Tara ya wa fu se fa mara tu mo tanto le di machine fo o tanto o ya malo nga no ba no fa malo civic ya se fo mo le nang in malo sunga mo maron sa i malo fo tutua pa tar fo sa mo fa fonga ta po e mo ta mala ni tula le udi po fela wa ma futa mai malo la sa malo se to Io e sui le masina Victor sui maletang ai o la o ko ma ko de kimu ko javi so ko i malu lu wa ne ko ki mo ma ko to man ko nga taula ia le ko dia ro ka ba dia sa ki le ma sa ba ma ni le fa ku nga ka ku pe ko fa mo ka nga dia nga la fa o la ma o le o la ma ia ba dia la ri sai si sai ko fa ro ki ki mi ko te pe ro ka te nga mo ri da sa ki mo ye ki ngai le da pa sa ki ki ni o ma ko sa ka ma lu ko le nga ka u ya ka nga le lo sa te se ro i da nga venga ya tu da pa pe na ia le ba no fa tai a vela ki mo ai longa we ko lo sia le wa la ngai o tara ai na no de ki pa ko ba le ma lo ma ngai io e wa o ia e alu pe kai duai ko la o e Victor ma no no sai ma no le fa ma lo sia tal sia da sa mruele se ta ya la ya o ma sio inga ya o ani fa pito o ani va inga e fa sa o isele ni le malu le tu tu e malo tu o nanga le ma si do fo tanto woli ya fa pelo va fonga mo le ma so do ya ma ta tira ma so pa pisini ya man tu ane uno sene tu se pa tu lo sar ma so pamu o le ma so iva tasi to tala tu rubaldu ma ko tiso le wa to tala di ma fa sene ya e mo pa upe pe ki fonga ingan ma ko airport ka sex ya pola wa ya point ka to na ma so fa lo to ro ta va di ma so fo le ma so si e tanga va ai ya o ni sia lo no tanga va ma so si pa so ka fi te man malo fo si fo i va ka se la tala lu to sa i ma so pa mu sa fo man ma ron le da so o red ten ma me o red ten ma me o lo fa mo ina ma ta to ga ta ai u to sa i sa we u to sa va di fa so mu i le ma so pa pe sini o son ke si LPT ya eu fai no to di fio ye go suri ba sala i le sen ya fa to fa di tonu pe o lik to fon ke si ya fa ma do lugar ya que ocupa só de son la lei la va só por só que se la mano vicio ton la va a to pa que sin yo más to fa di mia na so ne ai ali lo sta de tu la sta to wa i la so si bunga to ta ma lu ta na lei lo ta vale a lei la fusquede le te para ta le pa o ta vale so de ma ta vale so ki mo mo li ye fa sia na se ro mo ti no le la bro va se si mai ma ko fa si mia na lo sta mo dan singa venga ma ko ya ta no mo se so san mo oi fa ma so te pa le wo ma so full service service li fi ma to ta vale ba udunga la va go ni so de ni si ma so pa le lift po pa so pa va pe ngai so va fa mo ko so ai ya fa me fa ni se na fa pia ma to pa i sta so fa si mia ma sta fole ma to no ko reflex you fail LED lights ya matato a Lone Spring matato spoka e mato skena fa pe ngawa se fa de to ta vale a de ngawa iki a mori so mo le sport e fa ngai mato skena fa de to no sa ya mato flares pi ya mato a fa te ole pasi pe palo wo flo la kele kele pa ora sa e fa to flares e fa do filinga ya mato ta va fa tau ya lo te level mane ya no la mato ta vale pero oficina estaba estaba Kuwait SUV tato hypercar tato minivan tato pick-up y le tato falta vale a hacer que palai a la semi todo más en la tensión para eso se llama todo y no sabe todo va a saber fo y le tato falta vale más vale un teu o uma foi na difícil tato pick-up esse por eso falta uma teu e ele matou a companhia a papel que se turang na to ele dunga po sa wa se que me cuio ya po sa difi po sa wa snoko po sa pupa dunga ra ka fa so fe na mato fe na tulanga mo oi ya vini men mato no me ole o ivar ki to fa so lu o mo so fa o mato fa ka
tasi le taulanga whātau tasi te whuru a petu o tawa pa o fōu pa tuai. A pāpea ngā ua i kukasi pa o rau ta'avale a kaunga sui e whai alau i alignment. Sui pa e wharau ta'avale furine mea ue alignment a mātou siki mea kuia mo se ta'avale lava. Sai sulime ngai lunga sai kua surdua. Kai ngā tongi vāsu lunga mātou kai ngā lua sukala i rono. Ia so ia mau te whai tō paunga po a mota tō whawili a pāpea sau ta'avale i o i Samoa o te piti apu pa whawili. So mota tō pau tō tasinga lunga tō whitu maka e sa pau le leila wapani lei o i tato wharipau. Ia vini man matu no mea o iwa pitasi tō tolu tō roa mose se whani mo e ho saifanga mua. Ora no mo sai wat nei tola ria se fona mai mani e Samoa. Ja, le sunga ia Victor wa vela mo ia mafunga tang mole bolida o le tautua mala udanga a le tai world and o to le teri yona la lai luai o tara. Ya wa la vai le fa sa ga se le ni le ia mala malu le tro le riva tau o le tusanga joy se fulu mala vanu minute o le turn ta le le July tolu i le dei vaenga o le a oli. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. Talofa lava, I'm Wera Nulitia, husband, dad, brother, and personal trainer. Every 90 minutes, heart disease takes one of us. When it does, the effects are felt far and wide. That's why I want to help our Pacifica mothers and fathers become the healthiest version of themselves, not just for them, but for their families. By making small changes, we can all keep our hearts strong for those that need us. Stand strong for your friends, family, and community. Check your heart strength at heartfoundation.org.nz/standstrong. Leaving in sin. Where are we going again? The beach. Obviously. Which beach? One that's close and not full of poo. Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up le Digicel i lunga o le upenga tawha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaru atu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top up a le Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Tasi 5 tolu amo. Radio Samoa. Lewa toi se fulu 5 minuto tale o le tulai tolu na widan tolu tala I vai fodua. E pe ona ta pena bayele fole tua ya Miriam ala topo Mario tala ia mai le Pacifica male lano langi. Ya wala vale longo puyeli e o lo topa ia malo o to mabalu. Jalavan tu il malo le tolu le ba to mai le divine la woli ropeti mai lanta male ainga le ba to bedai Brisbane Australia. Pava winda Danielu Italia sia Oppo o le fa mafuta baida e California e America sina leo before ia fa ma seve tala I fono pantimeni ya ma Christina Tanva samla ingale ma to baida in Brisbane Australia sungol fa ya fil tanto ya la ma ko akula u ko kiso mar pensing ya o ko nga foi ko ke o ko ora meu que vai ku ya o ko ye o skaria ko ai ora ko mo vie ma o ko ar ko pensing so le ya ma ko mar ma ko kisori no e ku zo o ko nga va ma o nga ko ki nga inga lu kala ya va ve ma ko yo ko ko ara
Tuli pantea, ma lo le fai o le faiva, le va polo pauli o elu unga po, ma lo le va fa, taile ma mto mili di vai ngola, uli ma tua pito no uiana, ta uo lan to wingo. Ya e fa ponga le ka ko vai vela le ya wo. Pe atalele tu mai sisifo, pe se fetu ai a fasino mai le na fanga, e la lele na unisilana. Atali ile anga leonga
ai se ono sai so mai tau sanga fea ngai pea mawhainga tā no fo I malono uta wa pei I tau se pango tā Talafe avea I solo molia I le tula fono Fai mai e tafi e se ita o whanue umi o sa o loto Pena paana tinati inga uta ole puiai E langona ole fefe a o Yesu na ia tai Tasi iwa malu iwa mapu ima o tau pau Ai amata le tanu finau ina ia mautu Mai tina ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau ia maua selunga na I Atali I leanga Lea I se o sai Tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau ia maua selunga na I Atali I leanga Lea I se ono sai Mapu mai tina ole olanga Samoa utele Fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau ia maua selunga na I Atali I leanga Lea I se ono sai Super Mali down about putting a band you living on our only le fatuma wo fai ko ina mapu mai I tinga ole ola ngani ioi o ati nga ma finga tane te fianga I maoi ya ole be fai ala weka kalo mai kukula I lunga ma e mingoi ma e anga I antu e fatino tiute ma fai valo Filipa awa e te
Awa e ki fa ku iai. Wa ole mena le fa tu iai. E so on tuai lo malo le ko fia lu se mea. Ia nga o i lava lenga e fa ngoi e lenga kai nga luenga. Ua e fa ngoi foi i le pulenga o le suavai. Ia nga ke ia la ia lea. Ia ua e karango foi a Rexona. Ia marawaenga nga o cool cha. Ia lalei. Ia e whantalawan tu ia i foi. Arona sila ma le Global Express i nai o tara. Ma lona ngā lueli le kimori wa i sesi ma. Sepu. Luisa Ulutoa tili ai. Ma lona sui fua. Wantalawan tu nai Brisbane. O le mafuto me ila sunga ia witness mapusua. Ia ma lana tautonga ia Sarah. Ma lo ale onu sai. Ana o sistina wa liva na e alui oi hawa. Selina Siosi va befoi a utuma. O le mafuto mai le vai ngola wo. Fa talo fa pitoa tu le vai ngola tanto polkala me le pitonu o Palmerston North. Ele tau sanga no one want to ilungal no fo fi nei au kila. O one want to le ta fa i nai Palmerston North. Ele pitonu e ta o Fielding. Kele ala au faifa ko anga nga yenga kele foi mo me le fale foi le e fasia mo me man ba le ba mo me pof ya fa jalvan tula ina le fionga ya tawili ili tasi lo mua ya mi se le uso ya twin lo mua le mafuta mo yai le de vai ngo le awoli le tanto polo kalambe faisi manu lo le pito no ya o Fielding ya mi se foi nai Palmerston no. E mauta uma, le mafuta mai nahi Palmerston North, ma so pito nu o New Zealand. O lo e mafuta mai lunga o le Facebook o le YouTube. E po le TuneIn app i lunga o lau telefoni, fa o lai lau Bluetooth, lau si pika, i le fale po le tavan. E po le tasi ono, tasi ma le tasi Samoa, i lunga o le fa mo. E o le na tale fa i Samoa, le na ka le kolu i New Zealand. Vanu i la lo, o maunga i lunga. Mongala mati monga Onu umamao wa otau wasa O fea e oiro sali Ia O oi o lo ula lo umasina Tafia luese malene hongisa Wautangi atu ile tua letama O fea e oiro sali Tafia payatu tafia vai La upele pofea oiai So si uleo saupu malu Se vai molo ufatu Maunga ilunga manu le ainga Polilo atuai Olinga O ma faufaunga I aso uma O fea e oiro sali Tara falava malo le soifua si mai le whafonga I tala fōwa le video Samoa. Momo atu I le taua I Iran, o le onoa I le nei o vaiaso o le taua ma ua toe whaia fōi e Trump nisi o whaamatua nga ia Iran, e whapea ono whaatama ia a toa le atunu I se pō se tasi, ma ua iei se fōfuanga a Amerika mo ala lau papa uma, ma no fuanga o malo sianga po power plants, I le atunu e ono whaatama ia uma I le vairuanga o le pō a tai au. Pai mai le CNN o le anga I o whainga I no fuanga o lo au mawaitanga talau tele e ono wha mawina o se sori ngā tū la whono o taua.
O lea fwoi wato e whaaturanga atu e Trump se teimi whaatapura ia Iran e te tauana tu e te tala i le Strait of Hormuz. E se maila i ana whaamatau ia pe o na ripotia le CNN o whaero fwoi o lo whaatara noa Amerika ma Iran mo sei ungo le taua. O le teimi nei wa sauni Israel o so whainisi o no fuanga wa taula i aia lata o swainga i te tonu lavo Iran o lo whaawau pea. Sa te ena Iran se fuafuanga e whaamutai mo le whasapuru li maso whetawinga sa tu ina atu lea fuafuanga e whaatulanga nei mata upo e se fulu e manana o e whai mai a Iran e au whieire whaatulanga o se whainga mo le whaonga ina o saunga le mua le Strait of Hormuz e mai se rewe se o sa o tu uina i lo lato o tunu. Ta ua Trump o lea fuafuanga o se stepu taua ai re tele. O whaeroa i isi ripote le CNN, wa whaini whaatara noanga i le vau Oman ma Iran e whaatatau i le Strait of Hormuz. A lo whaatu ma wina perfeso ta inga i le vau Washington ma Tehran e peo na ngāru ane iai Pakistan ma i kupito. O whaamata wane Iran o le au lato was whaia le ofisa o le AI i le United Arab Emirates a wa whaamata wane fwoi le taitai au o Iran o le a mātala whaitoto o se oli pe a whai e whaavo pe le si o whaaleanga ina o le si o manga po le infrastructure o Iran. I Haiti, a wanga i ane le vai ngā au whawa malo i tonu o Haiti, vai ngā au malo au whaatasi, o li patia mai e ono whea ngai ia fita ma leo whawa malo, ma le whaitau se lau o tamaiti o iei tonu o kengi. Ta ua le CNN pe ama le 5% o vai ngā aua le atunu o tamaiti. I le rua wherua wha pe ama le tolu se lau ma le rua tamaiti na wha o ngā i kengi, ma o le vai ngā au wha malo o whaia i le whaatangana mai lalo a malo o whaatasi, ia mauai se pesosoani mō leo ma vai ngā aua le atunu. O nisi ripoti o whaatara noa i le CNN se tamaiti tēnā o se furu tasi tau sanga, ma leise mea no whai, na ofoi na iei tau mawha i isi, ina ia aua iei i vai ngā au. Whai noa i se whamtalanga mai le UNICEF, o lo talo ia avere tau nu ato na vai ngā au whawa malo lea, ma alai ave e sea mai iei tamaiti mai tau au tau a kengi, o lo iei nei te tono Haiti. I Australia, o lo vaia le solo ane o lo whaanga ma wha mai senga mo le tamaitai Australia o le flight attendants na maliu se wha labrawe tau ta avale i Fiji a o whamana tuai le lua se furuwalu o na tau sanga. Pai roa le Nine News o le tamaitai whainga ruenga le Virgin Australia, Lucinda Evans, na a whiara na soifua na wala vea i se taxi na la vea i se isi ta avale, ma tifa e se aida ta avale mai le ala tele. Pai mai le whamtaranga si o na uso i le Instagram o le soifua o se tamaitai wa madiu na papai atu i tangata uma sa masani ai. O whaeroa o toe sauninga o Lucinda o le a whaia i sini le asonga fua mua ma wa iei se GoFundMe page o whaia e sa iri pesoson iei mō si o na ainga. I New Zealand, ua whaamatu ane nei se whaalinga e whaatatau le sua vai mo le whaetua au kilani ina ua mai ase suenga sa whaia ma mawai le si ama le E. coli. Mai mai o lea whaalinga e mōni vaenga e pe o Hillsborough, Mount Roscoe, Royal Oak, ma Three Kings. Pe ama le fitu afe lima sa lau a inga o le o awhia i lea whaalinga ia whaapuna le sua vai au le i tau mawhaina. Pautuaina le whaonga ino whangu vai whaatau mai whale uloa, ma lo talia nei seisi talalata mai i se teimi o le so. Whai mai le New Zealand o le whaalinga o lo ta ua ia whaapuna pere sua vai paipa, pa to a whaonga ai se ibanga na ua iei seisi whaalinga. O iei tane vai wa tuuina i Duke Street, ma Three Kings, ma Hillsborough, e whesoson iei mo ia whaetu, au whaawau peo na mata i tūra whaale tonu, ma whaia suesu enga. Ma le tala muri mai Fiti, whai mai e tele a wala ua whaaleanga ina ma whainga tau na ui ei Fiti, ma afua mai winga lolo wao le tau ma le mamafo timunga, mai lea wha o vaianu. O lapta ia leo tangata o le atinu ia alo fia no whanga lolo waia, ma ia wha e tete. O ata tapu e ane tangata ma wha e roi runga o pengata wha ilangi wai loai, a afianga o le sio manga mai lea wha, e ui e leo ta ua o le a afia tonu wai Fiti. O le whaamtaranga mai le wā ai tau o wha iloai o le a whaasore na mararosi matangi o le a whālea i le tele o vāenga o le atunu o e ui mai ai ma o le ai ai fo i mato whatau tau.
Pai lo fai vai tau o lato mau fo I ripoti o lo longa whafua se iwa fiai nisi vaenga ma ufofua iei pele a whale o vaianu I lona awala lo o alua nei I le tu I saute I sasae o le tunu. Lo wa tapuni ele tele wa onga whapea fo I ma le whale au ngai no nisi o whai ngā malanga. O whauto ina tangata ia alo fia no whanga o vaitafe whapea fo I ma le sami ma ia whaasao le sua vaitau mawhai na ia ne ia a fia tele le tunu ia a fia ngau le a whaa. O le isia whao lo o liputia mai o lo iei fo I le Pasifika I le teminei e wha ingoina o le a wha o maila. Tala ia le video sa momo le nei aso, soifua. Le daua whafunga le pa ia mala manu le tro le ringainga o le a woli. I se whampopokona o tātou tala I anturu o le Pasifika ma le lalang. E pe o le tāpiraina ma whunga nātu le whalatua ia Miriama alala toa Pomari. O le mwhiona tu amuratu I le July wha I le a whiawhidei. O le use antu le tātou teimi a fitu miru tau te ne le July tolu o le venganei le tātou talo o le tau. Pe o rau le mai le a mō le somala soa tau mo au ki lani ma Samoa. O le soa iei timunga e ona mamawhai nisi o whanga e tō whatau tau savili mai le tū I mātū I sasai. O le mawhanwhana o le reia so lua e luas fuma le tasi tikiri o lona malu I le poana nei se fulu ma le valu tikiri. O le angotole la I le valu miru te ai le ono I le awhia finei. O le venga mole aso a tau, whamai o soane le lai le toi lusu tasi minute I le tulai fitu I le taiao a taiao. O le a yaiti munga e ona mamawhai teimi o le taiao. Ea ona whiololo lea I teimi o le a wauli whaasolo maile I le East Coast. Wila mawhai tili o le whapele o na sauwha tasi male meta o le timu fo I le palas. E pe o le mole pake ke vai ai masaa ia ma o le afa pe le ona fa telina ai le itaina se fululua I le awauli a tai au o le a malolosi fo I savili o le a maintawina e le angi mai le tu I mātui se sae fa solo ina feo lolo langi mai I le tu I saute ti sifo I se teimi o le aso a tai au. E mo tibnei fa talavantu I le paia malo le tro I Samoa e tono dawa valu mala a familu teu te ai le whai le whiawhia teu tau o mātou le na sui le mātou teimi nei ni sila I le vavea o le asana se imba vai atu nei. Ea le lei o winga nei o le tango Samoa au sasu o savili o le matau polo savili mai se sae o lo a fia I bea Samoa ea mai au mai au matimu inisi o taimi o le tala fia e le ai se whautuanga po se laptainga o wha malusia I le teiminei mō Samoa. O le venga mo le soi uwhi tia sa vaenga o le langi au mana I timo I iai wha peana I wila ma whaitili e ono iai no whanga maululunga I Samoa. O le venga mo a tai au o le a le lei winga o le tau. O le tulanga nai pio le ei winga o le tau I le so. E anto ai fo I male aso a tai au mo I tātou nei au kilani fa before I lo tātou wha sinabanga I Samoa. Se malian tu le valo wanti ya se fulu milu tau tene le tu lai tolu I le tau tone le radio Samoa ma le polokalame o la woli ma funga bua se uli le tu lai fa mo le va ma deisi api sala ia va tele ma ta mai sulu o le tala le lei fanga tu I loma va pe fo ia tu I lolo sa panti sei pani o le lo fanga I dale kalesia katoliko longo I pulotu I le montele I sala whaiula do whanga lo tau sia il soi fuma lonoina o nei o tātou tua a mātua ea whaatalo whātu I le au whai ngā luenga ea o le whaifa mai wa amata I a ngā luenga o le reia vaiaso ea awa ia le tau sia leo le soi fuma lonoina o nei o tātou tamamati nā mātua ea atono nei mafuta mailunga o le tātou polokalame ea e whapelea o nā maua I lunga o le afoe. E lunga o le tātou
Whambo le tasi ono Jesse ma le tasi ia ma lo lava le ona sa i talo sia o manuia ia ma le leifo le tausinga o tau te mamtira mātua e le nganta i longo i polotu e whapefoi ia tātou lo tausia i nā i mapu i whangalele i tū mua e whamei o le mātango o fiei o le tūlangana wa iai ia le tātou no whanga i longo i polotu i nā i fusi le motele i sala whai.
olena Te patasi maya ile masami Tani uai e mai osi Olofana tani maya O oe ona umetu etasi E apema e ometu olena E ai masensi e pa'alua ina orehani Ke ta'ua tule upumoni Olo ualofa e o oye oti Ke ta'ulu una oso tafa amaoni Pese le ia wolia na wa tuaima ngalonga ku oi kua ia moa e fa vai vai e po kau au moa por kau au pipi e fa yele ku korgi e fe fiwa e pese ama e fa ngar ngale moa nga wai wanga e moi a jalvanti yo jamali ya solomon le asile ma futa mai a liu ma nga fa matala kolose ya ma bevoia sofia li yo ana le ma futa mai nei madurewa the divine all the time to ja pe ona masria e fiafio solo te tasima stofio vai so tetas ja ole te milen tanto te colossi to isa mo ele tutua ja ma ona nga foi ele fionga ya lilo mai ava mai na vai awa ia le tulanga foi pe ona ya ja nisi mata un polo la walunga i tono le tanto to no isa mo ja ona e fa funga tu ya ile ava yaso male foi yaso ja fa manuia to ile sental divine con la oli lo fionga lilo mai ava male ainga ja ma lo la vole sai fa time le tanto filo ingal divine ole fiafia to le o dia manto ia fa talo fa tu fonga mua I lau tau fa o lo tu la email tata po kalame mo le nei tau fiafi matango fi isa mo nei ia manuia le eseta so I fo manuia o lau fionga I le fonga o le po kalame ma le
o lo tu fo I le tātou whaasalaunga mō le Radio Samoa I lana tautu o le tātou atunu. Ia whatara whātou fo I si o tātou atunu. Te iloa ua tauwhisia I tātou umai manuia o le ali I whaola toi tū. Manu malo ke riso pe ona tātou popoanga whaatasi le whaasfuru aso al mato e kāresia kātoliko. Ia malewai asa sāsili o mawai atu. Ia se ia o lava ilona maliu matautu man malo mai sa whaamana tuai il tātou atunu ia malalangi atua. Ia o te lo manuia na leo lo tātou manuia I o mai taim nei. Tātou manuia le nei fo I tu la o le awa uli na ia o le fiafi nei Samoa. Ia solonga manuia mea uma I so tātou atunu tātou ne manatu. Ia o lo whapena fo I outau I na. Ia, ma lo fa tai na o le li potiale na fa no ai mai le mtanga luenga le leo ia mantou wa li lo maiava to fa tanga tana ma li lungo ala tele New Zealand le fai ngole le vea so le venta le senta ia talo sia ia to na pasi mata vale la vea ai le ni so I fu ma wa li lo ia. Ia o mātou ia pe I mea fo ngai ngā ngi mea pesto ai si mea ioi. Awai ese ako nga celebrate ka nga kaile celebrate ile ese ta yo isi e makwa fayala ko paki me famaya ngale fa mangakule na somali ya o le tanga tala ia ya ai o matou ia ine ya epe ya fangale o le mo epe yo vai ka wal pisiale ala yona le tam fa wa fo sa somalo lo fo ya nafi nei ya fa pena fo na somalo lo las for ile maliu. Ia se fa solo mai e fatala ia fale le sto nai ia ona ngaso solo mai lo le lesa ia au te loa o le tulanga na pauale tulanga o fa no ai ona le mau o stato li poti mal mtanga lwenga leo au fo yona asila fia el tato watunu ia o makwale ko ia se fa matalanga o kafiwa email komsina se komsina ia e confirm for am a verify nisio o tātou tala mai a tātou sources ia po tangata fo I a tātou paanga masani ia ai wale mwhai lava ona o loo ai o pisi le whionga ni sui komsina tulanga o loo iai whonga mua ai o loo solonga manuia mea umasi o tātou tunu o nei fo I whaitawaso. Ma lo va tai lilo ia talo si o la va veste mi ona tātou toe ma wale o swam talanga mai le sui komsina ia lo tau avina ia ngā ruenga fo I o le komsina o le mtanga alwenga o leo. Leo mai ava o leo I le suinga le titi e pione I le polo a inga fwile le al wha msinonga. O lea la wha mai e le wha awa wina I le wha I unga. E pe ona tui na mai le mta upu o le tu malo whalea le li tasi am whiona e whala wei tele. O lea tonu a le winga le saundanga le polo a inga lea le wha msinonga. Ia, e peia ona maali e fo ile au mainga o le whai unga le whamasinonga whonga mua o I tonu lava lea watango le whamasinonga I lana lava ngā ruenga patino fo lea o lea afianga o lea ia tatau o le tangata matalo sangatu ia ilo ai le whamasinonga ana tua le nta tala noa o whai ati o le wa avel talo sanga le fionga te lupi e whaata atia le whaatino ina o le whai unga o le al whai unga whalea ngā ina le sito o falea li tas falea nga ina le filfilinga falea nga ina le filfilinga o te lupe a vea ma fai pule o le tumalo le o falea li tas le lau tar sanga ia le fionga te lupe fata atia la le fatinonga o le fai unga ai se ilo ona ia tau fa le fa vai le awa afia I le fai unga le lua se tilo I le whaingonga luenga al whamasinonga ma le mea nā lai o nao o I le whaai unga lea. Māri. Ia o tūlanga lana le o tātia ilo. A wātu lor tā sanga nā te lupe. Ta lia mai loa e le whamasinonga. Ia o lona wingala. Ia o le wa point mai e le whamasinonga ia le whamasino mai whafo. Na te whaia le mata upo le nā. Po le wa fili mai matofi mai. Ia ma o le a whapena o nā. Nga I el whamasinonga o lea la wa umala le electoral court. Ia. Wa umala le electoral court. A le la wa o ile whamasinonga mawalunga e ile a ia tau o tangata le wa fia I le mata upu. Mani. Pei o le tūlanga na le abatu e le whapea la whapea
e afangi e fai o lunga o la wa ya tau ona le to tilo ai le ile fa vai o fa ai unga na fa vai mai ile tu la fono le tau o manga uma le fa masinonga I lana fa masinonga o fainga parota le ana mafu ai ona mawana na fa ai unga le ana au mai ya au le wa ya sa fa pe uma ya tangata uma foi wa o kele va fo isi mala ko foi kala fa mai ya la wala ko apili fa masinonga ya sa tilo pea ona o lai tau ona silafia ele mafai ona apili le fa masinonga fa fainga parota mali ele mafai so se fai unga au mai o fai o le fa masinonga o palota e a fia ile tu la fono fainga palota lua fes fulmaleiva ele mafai ona apilina o le alfa unga tu na mai o le na lava ai lo lawa afia lo wa ya tau le fai unga le ia le la fai tai lupen melna tatia la fai unga se ya batulo na ya tau le o lo na winga la tau la fa manino le ya tau le wa afia ya malana tu malitala na e mai fe mai ele o po efisiringia ya ngalwenga se ili fo ina ngalwenga le al fa masinonga la tol se fululentu ina mai ile tulanga le ya pe I ngalwenga ya lo no winga so uma kai peila mele le yo mai moli mau ai fa nga ya fa masinonga ya fa matalanga fa tauto e mau mai a fonga mo wa pe yo mel na le tele na le malilia ya telo tangata ma feitai fai mai wa ya fa masinonga fa pele yo mai moli mau le fa nga ala le e tinga fo yo fa mala malama tu fa maninonga mai el fa masinonga e ai le ya tau le fa masinonga na te fai ai le mele ilalo le tu la fono e le tulanga o le mana o mia vave se swani se mata upolo o fa pena na fa tula ia se fete na inga I va o pati po I tu fa masinonga male no fo le yo tangata e fa nga I loa fa matalanga tu sia pele tula ile moli mau e fisiringia fa nga ai makwale kalia iskan fa mai isanga tele ai that's hearsay ele tau na fa nga fa matalanga na ya le wala ntau no fa unga le Lele, toe ana o le aso foi le fa tulanga e a foi. E tola la wai le fam sidonga le toe pe o na wai aso. O le o vai atu ai o le mai foi lalo se ko fai kaule ka ko unga nga fai kaule un. Ya, o le ele o le unga voi le ato. Ya na o nai vai nga ya o le te fiu tilo antu ai ya lilo mai. Ya ele o sa wai aso. Ai pe e falling mai foi lele o le wato fia ia le KC mai New Zealand. O le KC mo le sila fia foi le manu le tunu o le King's Council no lo knowing. E o stasile o lo ia e fautua malo siala le tula fono. I le tupu le o Peritania o sa lesa le top. Ya o le la e mai. Ya o King's Council Justice Reese Harrison. O ia lea o le afa pelea o na fa tuntunuina ia le mata upulere. Ia mai o lo fa pe mai eilo. E lua respondent. Ile mata up. E peila o na yaile applicant o le fionga le yanto lupe. Ia o le first respondent. Ia o le fungafitalai. Ia o le first respondent o le fionga yanto iloma. Ia o le second respondent. O le fungafitalai le o le mautafono o le tanto uturu. Ua li loma yamalo no wing. Ia ele titi le mata upulene. Ia mai o se tulanga foi lele e mana ia foi le tanto tuli mata ia. Ia wa le fai mai. Ia wa afia ia le ia tau. Fa ale fa vai o le suia foi pule po le foi sa ve ma sui pa le mio le tanto tulu. Ta le ia o le tulanga la na tato te fai me falongo la ile asole. O le mata upule ia ai o le tulanga o le wa mai el famsonga ia le KC le mai fafo ina I mawhai ona whataunu ule mata upule o le tulanga lava ia e peia ona whai mai isi ua mutai I le mata upule ina whale au ngā ina o le tofia ina o le fio ngā toe lupe ia ai alo toe lupe ia whai mai loa lana tārusanga I ona ia tatau ia wa ese la le tapula ale wa o ia ila na mata upu so le wa abatulo na fianga le ia tau ia e te tiro ia ili whamasinonga
Ia o le la wa la yo na whaatulanga mai loa pe o na whaailoa mai le whamasinonga i lana whapena whaiona mai le whaaiunga le ilon taliaina o le wha tatia ese o le whaaiunga le sa tu ina mai. Ai se tilo la le whamasinonga le la wa whafatu mai. Tilo wa ia tau whaavai ia wa afia. Lele, o la tātou tuli mata ia lea mata upu wae o lea wa whaeloa mai e le komisina o le ofisa o whainga pālota ia le aso fui lele e whaia i le whainga pālota le titia le tu malo o whapālota leo vai maunga ia antono stulanga fui whapea le a tātou tuli mata ia po whea o le a angi e le matangi le mata upu le ia le tu malo o whapālota leo o whalea li tasi ia wala wale no sile fiel pa ia malo le tātou turu Antono iu te maratua ili tele o tātou whamsidonga lilo mai au. Talu mai lama le tausanga e lua awhe lua tasi. Lua awhe lua ono le wa tātou iei. O le lawe whaiaka ko whamsidonga o whainga palo tā lilo mai au. Ia, wa tele le tūlanga whaile leo le tatala o mata upu. I le tūlanga o le tofi atu, ia le malilie o mai i le whamasinonga. Ia o whainga pi o mwhainga whaala atua sa whai el pālota ia o mai le whamasinonga. O māku le ngā ilo e lesi whai mai ele e tai e unga makua i ke le angi ma alualua ia ma le taimi ia. Ia matoso atua ia ma le tūlanga i ngā luenga le tātou mālo. Ia wā lea wa whailo e le fionga le li pāle mia le a fianga o le whainga mālo i le Papena ona ia o le fionga ia te lupe le whai ungantu i nā te o le whamasinonga. Ia e paule o le tūlanga o le pea, pauala le mea leo te whawhasiri ai pea lau tau. Ia. Awa o le ala ua, o le iau mai le whai unga lea o le whatatia o le whai unga nā mai le whamasinonga. Ia. Ai ua mua whai le press conference a te lupe o le a whapena ona whaase ese mai lona tofi. Ia. Ioi, ole tūlanga nā le whasiringi ai fo ia e nisi o le tātou atunu. Mwhapea mai. O la le koe ngā mea o le uwha maa vai mai i le Minster, pa o le sui pāle mia. O le wa au mai le stay of execution o le tālo sanga na watu i tai. Se i whaali o na ia tau a afia. O le watalia e le whamasinonga. Wa a whapea wa kalia le whamasinonga. Longa winga lai wha wala le vea ma Minster, ma sui pāle mia, ma Minster. Tanga lwenga. Se ia maua mai se whaai unga pe a mio tonu ia le tūlanga ia tau ia wa afia. Pesa. Ia tau wa afia. Ia mari tūlanga na whai ai fo le whai unga le whamasinonga. So, o le mea le nā le tu whisili mai einis. Awa o le na ma nino le le whonutanga te lupe ia ma le autus talafo. Ia ma whailoa mai ei le tūlanga lea. O lo whaali fo ilo na whina Ia. O le whautuanga le whionga le li pāle mia le wa len te mawhaion te abatun ta upo name te whaawau. Sa whaali fo ilo na whina ngalo. Nā te io ina. E le mwhaiona apili li whai unga le whamasinonga i lalo le. O le whamasinonga o pālota. O lono winga la si tātou whaatali. Po le a tonu wala. Ia a ia te tau whaale whaavai le wa a fia. Ia le wala i ona tu ina antul tānu sanga. Ia le whionga ia toi lupe. Ona manino i lea po le ale isi la sanga. Ia e whaawa wai ia. Pe o le a whaase e tuanga luai le tofi o le tu malo. Ia e pe ona o tuele mta upu le whaamsinonga li lo mai. A un tanto ia i pe le whaamsinonga. Ua tau au ina e ale i unga o le whaamsinonga le pe ona taulau ina i le aso lua se fulu o le masinan te nei pea. Ia, e o mai lea soe le isi tala ua o mai. Awao, o sa se whai unga uma le fionga le whamasino silis. E uma lona whai el whai unga, ia ona emaili mai lola ia lea i le media e lana whai lau tusi il whai unga tusia. Ina ima whai ona sisila ei, ia a mata watu fo esi aki taipe ale o mai isi whai unga. Ia ua maua ala e i tai le ofisa. Ia e pei o le nangata lau si aki na i le astofi. Ia ele i maua, ia o nei la pe a po tae au. Ia o le ofisini ai po ua maua al whai unga tustusia lea ale fionga ia talasa ato sa anga e tu sa ia mta fo ile fata uma talwa ine ia ile imolianga e fasanga ia la uli el mani to mais
O le tulanga la le o mautino. O le ale aso le e fuafua e mawai. O lona winga la o e tau matua i se iunga se wha msironga na umi wha peona o na tali le wha iunga tususia li lo mai awa i lau o e matawha yo i nā lutāntu uturu. E paule mea na o iloa o le umi o wha iunga ai le i ai whainglea e tuai e le i tuina mai. Ia. Ai le ai se wha iunga tailo i matau pumomua. E le ai se wha iunga i talo ona o tustala uia o whalongo. O mo wha leo pe whaalau mai whaiunga. I feel it's tali le written decision. Ia. Ya, ole mea nā leo te iloa au ia na paule le tūlanga whaile leo te iloa e umi ia isi whaiunga. Ole whiua tālia isi whaiunga o isi mta upu. Ia. I le tō lau ina lava. Ia pei ole tūlanga na o te iloa whaia ia nisi o whaiunga la e tu uai o ile whamasinonga. E le i tō lau ina lava talu na uma o na whaile le iloilonga al whamasinonga iai. Ia ilalo le il whamasinonga maua le whamasinonga whaitu malo. Ia au te iloa le tūlanga na e tautalia fo ia matata tu asias. Ia po le ale asoma ni taimi maua mai il whaiunga le. Lele, ya, malo. E wha malo tu fo i lea o nangari, ia li, mata mai tai whamasino, lilo mai. Ia o tau i fo i man whamasino, ngai pe ia nau whai atu. A manta mai lava le lua whilo tasi. A tonu e o tu fo i le lua whilo fitu. O le lava e wha aua, ua tātou mata, o pua lilo mai. Ia, ele o se ngalwenga whaingo fi. E whai o le tau mawhainga ina ia, a wakule maka upu fo, ia, whasangsanga mai le whamasinonga e tau mawhai. Ia uma le whainga pālota o aku isi mau mata upu. Ia a ngai mai ia le whamasinonga e tau mawhai. Ina ia mawhai lava ona whaalia le ami o tonu le tātou atunu. E tu sa e fo i o tūla whono o uma ona whorasia. E ao ona launga tasia i tangata uma. Ia a le tūlanga whailele o whakasi ai ki ngā ingo ngai whamasingo e whai ia whamasinonga. Ia ma le papakiu solo mai i tu e fio lala. O le tinga ina whaingatala na o isi e maalie i o la tilo ali funga mua tātala noa i fo. O le maalie o la tilo e mana o tangata e ia awa tua i al whamasinonga le mea lai loto ma mana o iai. Ma mana na o ia. Maalie ia kusa o le mata upo lea ia la auli al maalie toa ma le na o tilo ai le matua ese le koe ngala lo langi ia pa ia male malu le tātou atunu ele au fia matangi se whamatalanga al tunanga whailele kusanga papa kiu mai ata lasa sa anga mai le fia masinga Ia Ioi le winga lau tala uma na whai tala il na whamasino le kuwai o le whai unga ma le amla na ona lau o le whai unga e sao ia la uli mali toa sao ia le fionga puleai sao li o fatau malama maua sam maua sivai maua lisi a vai le ala langa mai ia ole mengo akai pe o kilo fa mtana fa mai fa tai ole mea na mai le atua wai au mai talas ole fa ai unga na Nisa makwakia ia le melenga papakiu ma fa mai wa me no va ai le tala fa mai o atu mai o le aso le o atu ai e ile me tupu fa masino me o manana vai Ia ai o ko vai ele afia finga wa uma le fa kwa pa you turn fa se ile me pa you turn fa mai fa kai wa fa wa au mai kong wa si fonga le tu o fina ngalo le tu wai au mai Jala no ngoforo la ia le wa we e fai kalma ko ai le lau ka sa wa ko ia ni fonga mua e fai kalma ko ai nga makele mai kala ngaia okay va ai lo se melunga e makwa io u vai le ku uma lua 2 weeks after that ai ko va ai ka ngakala vale malanga mele o ko vai le e vai fa long melonga fa mai vai ai lo fa ku file mu fo ya maka upunga fa ngale le wingola tala ele ma fa ona tano fo ai lo talo to le tilo le tu ai ngatu langa le
E sa wele upu fangale ka meki sole on makwa pule o ngu pule ali le meli ele on kasi i se mea pe e ofa atu la fono e matua alfa sa we ice. Ia tulanga na e tati alofa i pe ona eta wal fa masinonga fonga bua. Ia. E sile fia oil tulanga tata watunu. Ole tulanga foi le afa pe e au mai fa unga fa masinonga po la loto e polo tale loto e kaun kalo e fai kau le fa unga masinonga. Mali. Mali. Fai tau le fa unga fa masinonga. Langa le ai mase vai pangoa mase la inga fa masinonga. Ele ia isona mafua anga na laiona o mea uma sa sai tonu ole suenga le ma mea uma sa fai le longa tau na fai tau le fa unga fa masinonga. Ona fa to atele lole oni atala e fai. Mari. Ya tulanga na tati alo fai fai ele fingo fianga wenga fonga. Matuale fingo fianga wenga la fianga me fa masinonga ya le lau to fa awa foi la le mata upuale nei ya fa le alitas. Ya ole si foi la vai nga foule la anga ia lo no winga pe fia foi ni masina. Ole afa nga solo ai foi le foi fa masinonga. Ia ole tulanga foi la na tato fa tali male on sa ia le tumalo. Lele malo fa tai ia ole sa ilinga la vole am tonu antonu le tulanga na le ale ina fa wa pe ta tu mata upuni ia wa ele ya si awala ia ele foi si auna e tanto tanga ia na ole fa sidonga lava ia ona au mai ila ia le o se fidanga ta wala mai le se fai unga fai ina ua mai a fidanga ai tu e lua ia fina wina pe o tu e fia lilo mai ava Antonio tasi ale afo le tumalo ia le sa ta fia le tu faina o le lanto miliona dala ia e miseile afo o le back to school lenda ia le tanto sele ia lena tawala tu le ia fo ia ofisa fo ia fo na fa vai ia pita ia nela o lena manu le tala le tai ona leila pe u malava o le nawa saini lima le fionga le minister ia e mai sei foi ia le o antu le tumalo o le antu no le tanti anga le mata upulea o le tumalo fa sale le anga numero lua ia o le mai tau antu le ele o awai le fionga le li fai pule o le malanga ia tunu e mama ia o le tala le na o mawana nei le tai au o ana nei le na feiloa ia fa sale le anga lua ia ma le tatau malo ia o pai mai headline is ai sinu spepa mai si ofisa fasalang. Ua ifo fasale le anga lua ile malu. Ia. Ya, ai fai mai si fasala langa. Fai mai. Ua faale lei fasale le anga lua ma le malu. Ya, na pawale tangata la na tuli mata ia ila uwa ai ia na nei i live ia na uwa ai ia. Ole afionga ia mangele. Se kati. Ia. Awai pei ole afianga le sa mafu ai ona tupu fa fitauli. Ile tofia ina. Ole fionga mangele avea mata te fono le alna mata mai e lo ina mata upungo fa sale anga lua ele fia nisi male mali ya e fa pena foi la le fai pule le fionga ya va ai lua ia centenary sa mau ole tulanga lava ia sa au mai foi la tau fa nga le mali el tulanga le langoina amantua o fonga bua ole tatia lia iluma me al fa masinonga mta upona le HRPP ia le tulanga foi le ole abatu ina o lato finaunga ile fitau ile le tofia ina o te fono fon fa vai o fa sale le angala le se example le ana na tamu fai nei o te lo le tamu fai abatu lumal fa masinonga le ala o mai fa sale le angalua e o mai e o feilwa i malo le so o la uia falongo atu fai mai ia fa upunga ia no falongo atu ia o laua mali e ale fionga le li fai pule o tele itala noa ia va ai lua o lo malanga o lo ia o lo ta o lo malanga ai fa mai wa fa finanga mali e lava wale awai le li fai pule o lo wa mai lana lango e tu sai tu langa le wa fai ali tu malo e wa lo foi la e li fonga mo o le mali e foi o ka koi tu malo o tele lo e tarsia o tu puna me nei te mi au fa anga tai ile mata po fa sale anga lua e ai si kama e ai si kuma lo o mai le si va en ai o lango va en ali ya ai foi si la no foi o lango fai pule ma
tūlanga whai whapena, tupu I tūmalo uma. I nei mea o lo I ei tangata mawhuli lo lato whinangalo male tō wha I le tūlea ua nga I e wha malulua nga I o le malo, ia mawhiofufua I male malo, wha li mai fo I le malo, ia lo lato fo I whangau le malia ma mea o tūlanga ua iei le mata upu, ia ato ai fo I mana lato fo I wha mawala lunga nga I whapena fo I a whasale angalua, o mea nana o maua nei le so. Ai o se upula o te loa e toi maua la stofil tata la pe fai mai la e ava ai lua pe mo I o lea ua malie mai I le tūlanga le na fai nei. Ai o le tūlanga lava ia wai e umagngi whakakala ai o whapea mainga oe ke kaukala yo lawa o mai umale I tūmaro. Au alanga o le tūlanga na le tato watinu. Ai o le mea e tato te tilo whapena na e te wheta lai mai. Ele iwa aia le sui whai pulei o le whatisinga sa oi. Ora ufale na vai iai. Ia ai o tele iwa ai fo I pole I tūmaro a toa lea ua o mai. Wai lua pasi. Nga umalo a pia wai mai loa nga I mai pasi le lua ina o mai anga I o le wafu. Ia lona winga a fai wa istulanga whapena ia. E pule a stafu ne le lao lona sa. Mari. Pe ia o I upua li fonga mua. Po le a la tātou anau, po le a fo le tātou tilo I le ala tu la fono lai soli pe a po le a lava. Ai a fai a fina ngalo le tu malo ma au tasi ia I o lato fina ngalo le o mai o e wha le lei mani malo, te wha fo I upu, ia ma fai se wha mawala lunga. Ia, o le nā lava. E wha pena fo I lai malo. O a fo ia saunonga le whiunga le ni pānimia le sa māua fo. Ia a whai o le so lea ua whaale le iai. Ia wa le wa matalia le whiunga mangile wai pei o le meanga le sa te e istangata. Nena whaali. Ia matalia la le whiunga mangile. O se mea le wa umatu fo ila le esita. Ia leo whatula I mai lea tūlanga fo I le tū malo lea sa tau fia matoa le lato poloketi. Tau fia le malo. Ia o se lauli masfulu back to school. Ia ele se mea na avea ia whasale le angalua. Lele, ia. Malo wha, tai ia, talo sia la, ia wha marino maila. Ia wana ita tia le tangi le sunga I le li whipule, ia po le vaenga whaifo. I tono le wha msidonga. Ina ia wha pelea o na fu. Ina ia wha pelea o na maua mai se marinonga. Ia e a whai o naua saini le minister o le poloketi, o lona winga. Ia ufa tali aso lola lilo mai ap. Ia le taimi e tu antu, ele se le ni tono le accounta li tu malo. Ia, o saini, whata milo lola ia lea wa koe ave ele matanga rengo tinam tamatai o le math, o le MOF, ia po le Ministry of Finance. Ia, ona whapena I lava lea. Ia whaatali lo leo le au mai o le lato back to school. Ia male tasi valu miliona tala. Ia o le tūlanga nā le whanga mua. Ai tārusia. Ia le tūlanga whaile leo. Leo ma lia atoa le tūmano ma wa uma whaia mea. Ia, po lea lava. Ia, ele pule tātou se me tasi pule. A whaasana le anga lua I lana tau wha I le sau whainga pe whaona I le pule alim whai pule. Ia la tau fo I lango nane I o la ia wala vai ia mea. Ia, o le nā. Ia, ai a whapea ia le awala ia lua ile mea kula fungu. Ia le ai la wha awau fo ia le pea whai o la ia lava ia le langona ia isi tangata o le ofia lava I tūlanga o lo whaia. Le rik malo vau tai ia lilo, ia. Ei nisi vaenga ia ona sila fia le tru. Ia le rivaenga o le tātou polo kalame, ia e tātou tele I tau mawai. Ia ona o nisi fo tātou polo kalame whaanta tia whamalo. Ia, o le tātou whamasinonga I le aso mantua laso nei lento mai ele. Whamasinonga e toi tūla I ele ofisa o lo I sili I sa lātou tali I mta upo. Ila le pe lātou te po a lātou reviewing o le whaila lea o le se lau afe le masal miel se lau afe ta la na ave o whainga wha lātou aina I ave I tonu ta upo le wau tui lupe ma tui loma. Ia. Ia, o lea la nanga e toi I atoa I male tulanga whaile le whatulanga mai e le whamasinonga o ana I loilonga le 5 mo le mau ia le tulai. O le contempt of court. Po le solia o le polo inga le whamasinonga. O le sola, le ane tu e tola ula wea peita iane ia ua whai lava si pale malosi le tae o ana le ila. O le o atua ia masalo
E maua se tātou tala ma se whapoponga le nā fo i tū, i le asa tofi o momo ai fonga mua. Ina ia mawhai ona tātou mālamalama manino se tātou atunu upola, a whai a me mawangi, ia wakwa ngange i lunga le. Le tātou mta upuna se tātou tala tustusia, ai o le tūlanga le nā fonga mua na iei e tātou mta upu i nei, so longa manuia mea umai le eseta. Mali. O le whaatula utala ona o le o tele itala noa i le fionga i le sui komisina o leo leo, pe ani whalavelave, fian whalavelave. Ia a waifo ini, ia ua makwa kapungi ale information ngā le sama senga sak. Mali. Ia taimi nei, ia o le telefoi o lo whanga solo lava i la tau ina maua mai rates. Ngā foi ai alwa ia o swa i ngā leo leo. Na tiulanga foi le leo ia o te loa e le a mai mo mai whakatata o atinu. Lasa o lulu le press conference le fionga le nipani. Mea pēa tala fianga i malana po kala me pe on whaatulanga ia na whanutanga malau tusitala i vai asta i tasi. E pauna ona i mea o mantua le nei taimi. Atau na ini si mea i o le a wha awa watu le stofi. Malo fa tai ya mole an tula fa te tele li ma ya vai lau tua ya mala nanga fo ya lo longo puili ele pa ya mala manu le tru ele gan tai New Zealand a la langi an to le mai le tanto o nanga radio sambo mo pelo malo soletino sili ai la nganga ya wala tanto o nanga fai pe ya mru ya la singo to le dia so lo te tanto le to lo so fo mala ban to le stofi ya tanto to sili fa ya ile lu mo no ai le to no ai o mai lo finangano tolu ngai le tanto filo inga le so. Ia, ai whaale kongo mai lo markako soka inga le ni vai ngole fiafi. Ia, ma le fionga ia li lo mai ava, se iu tau whaatali le titi. Ia pe toi tali mai ia le fionga ia li lo mai ava. Ia pe le ai, ale ai, o lono winga, o le anto ulunga anto ilo ina. Ia, ma le tanto polokalame le rei fiafi o le aso lua le rei, aso fitu o le rei masino a perila, lua afe, lua se fulu. Ma le ono, tuli tamai ia le fiafi o le stofi aso nei, ia o ile a wauni o le stofi. Ia o le anto tamwhi to ile si a tanto so ta inga, ma le fionga ia lilo mai ava. O le Jamie lunga le wanti le radio Samoa le wa toi tolu minute o le tale o le tula e fa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Ja, ik tele mole tanto ma tanga mai la woli ana le la si oli mai fo le divai ngo la so ile tanto polokala mene o la woli ma fonga mua se ia oli fo ile a woli anta ia ole lo fo le tua ya tan si ola tanto woli o mai lona lo fa malona le mangalo e sa manto fa mtlanga ilo titi fa tama le uta pena mai e le sao le fionga yali anto sa vema le polokala me la ngai fo faiva pa mai ala to e udanto le tanto tala mai le Pasifika male lano langi pe o te pena mai ai ia le fale tua le ia Miriama la toa po mari ma wi tele la singa o toi ai le wala nai ma se ya wa fu te so na lu male antoa u te so naita o le wa la ka fa ngai ke ka ma tua tanto wala au soi foia male penisula mai bolino e tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o basa vali vali le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama